Wel, ar ddiwrnod braf iawn fan hyn ar Brynawn dydd Llun yn y sioe, mae'r cystadlu yn adrannau y Gwartheg Beef yn parhau. Ac i ni draw erbyn hyn gyda'r Simmentals ac Angharad Jones o ffarm Pantrefel fyna ynghyfyrddus i Dafi. Wel, Llanfynydd yn dy fe, Sir Gar. Siwr wyt ti Eni? Fi'n iawn, diolch, Ifan. Mae'r hael yn tywynnu arno ni a safon arbennig o Gwartheg Simmental. Mae bryd wrth gwrs i chi fel teulu'n abod yn dda iawn. Odyn, mae wedi bod gyda ni ers 1985 yn Sir Gar. So odyn ni wedi bod yn bridio nhw am llawer o blynyddoedd nawr, a mae'n neis i weld bod sawl un wedi troi lan Lenny i supporto'r bryd. A dy frawd a'r teulu'n cystadlu Lenny hefyd? Odi, mae bach o bopeth yn yma Lenny rhwng Defed a Da, so ni'n cadw ni gyd yn fynd, ond ie, bydd Anwen a Arwel a Dad siŵr o fod yn y ring heddi nawr yn mynd yn nhw rhwng fyd. Arbennig, o'n i'n gweld nhw tu allan fyna'n gynharach wedys ti, mae'n Tarw Ifanc bach ar y ffordd gyda nhw nawr i'r dosbarth nesaf, ond sôn am y dosbarth ni'n gweld fan hyn nawr o'n blaenau ni Angharad, dosbarth 5-2 yw hwn i deirw blwydd wrth gwrs, a mae yna 5 tarw smart iawn yma yn does. Os mae safon uchel wedi dod mae Lenny, mae 5 tarw ifanc yma, wedyn ni bod 4 o nhw wedi dod draw y Lloegr, so... Yn darw da fan hyn, ynddo Odi. Sioe yn beirniadu. Wyt ti'n abod Sioe o Staffordshire? Stafford? So mae Joe, mae just i gael dispersal o'i fiches ef, fall herd o dafe, rhywbeth eitha special amdano Joe, gwerthodd tarw mas i Australia. Do fe wir? Wyt ti'n teimlo falle bod y bryd ddim yn cael y gydnabyddiaeth mae'n heiddi falle yma yng Nghymru? Mae y fryd sy'n mor boblogaidd yn yr Alban er enghraifft, yn fe'n cael ei groesi ar y Gwartheg Ling, wedi gael y Simlings ac yn y blaen. Wyt ti'n teimlo falle bod e ddim yn cael y gydnabyddiaeth mae'n heiddi fan hyn yng Nghymru? Fi'n credu mae lot o bobl yn defnyddio nhw, ond cadw nhw i croesi ma nhw. Mae llawer o bobl lawr yn Sir Gar yn cadw'r Simmental, ond jyst ddim yn cadw nhw'n pyr i bridio. Pam hynny ti'n meddwl te? Achos mae'r fuwch yn mor dda, mae'n cynhyddu llawer o llath, mae'n cynhyddu llawer o cig iddyn nhw, so mae'n rhaid i'r sacla caw yn dywi. Ydy, wrth gwrs. A lot yn penderfynu croesi nhw wedyn, falle i cael twtch mwy o siap o bosib, falle i mewn iddyn nhw, fel ys ti, mae yn fuwch leithog dros ben yn dywi, a maen nhw wedi bwysau da. Odi, a maen nhw'n croesi wedi, jyst i gael nhw i benni jyst bach yn gynharach, byddwn ni'n gweud. Oes Tarw wedi dal dy sylw di fan hyn nawr, achos maen nhw'n deirw blwydd fel wedys i, ond bobl bach maen nhw'n deirw mawr, ond fydd y ffordd maen nhw'n symud yn bwysig o gofio maen nhw'n deirw ifanc, ti eisiau bod rhain nawr yn gweithio am blynyddoedd, yn dwyt? Ydyn. Mae 5 special mewn na, mae yr un sy'n dod lan fan hyn nawr, gyda Callum Croft fyna, yn Holloway Simmentals, bydde hwn di dod o. Tarw smart, ifanc, siapus. Mae hwn yn darw siapus yn dywe. Darw hardd dros ben. Ac yn dal i hunan yn dda fyna nawr yn dywe. Mae'n dangos steil yma, maen nhw'n clistio ymlaen, sy'n edrych yn bert iawn. A'r beirniad Sioe yn pwyso a mesur yn cael ei law ar y tarw yma. Mae'n rhaid ei siŵr bod e'n popeth yn ei le arno ga. Os edrychwn ni wedyn i'r tarw tu ôl sydd yn sefyll fynco nawr yn syth o'n blaenau ni. Mae hwn yn darw smart hefyd yn dweud, ni'n gweld yma nawr. Tipyn o hyd iddo fe yn does? Mae hwn yn dod o Woods Pope Simmentals. Wastod tarw siapus a mae lot o stoc dda yn dod o Pope Simmentals. A tu ôl wedyn i'r tarw yna, mae 3-2-3-dim y teulu Young, 4 Cross Saturn yw enw hwn. A mae hwnna yn darw siapus iawn. Darw cryd, pwer na'n dos e. Gysymud yn dda hefyd. Ond mae yna 5 tarw arbennig fan hyn nawr, a tipyn o waith o flaen y beirniad o hyd felly. Dwch ato ni i adran y Simmentals yn y man. Croeso mawr iawn i chi nôl ata i fan hyn rhysurdeb y cylch Gwartheg, ac i ni draw gyda'r Simmentals ac Angharad Jones gyda fi'n gwmni o hyd o fferm Pantrefel.
Llanfynydd Sir Gyfyrddin wrth gwrs ac Angharad yna ddosbarth eithriadol o grif yn fan hyn nawr. Y beirniad Sioe wedi cael tipyn o ben tos, lot o grafi pen di bod ma'n does. Os mae fe'n leino nhw lan nawr, sa'n siŵr os hwn bydd y final decision, ond maen nhw'n dod mewn. Le wyt ti'n meddwl mae'r garden goch mae'n mynd i fynd? Os un o'r 5 Tarw Ifanc mae wedi dal dy sylw di Tarw blwydd un wrth gwrs yn dyfer rhain? Mae hon nawr sydd o flanu un ar y pen fan hyn. Y tarw mwyaf ifanc yn y clas byddwn ni'n gweud yw hwn, ond mae fe'n dangos yr un mor gymaint o power ar pob un o'r lleill sydd yn y clas fyd, so mae'n un special iawn byddwn ni'n gweud. Tarw o'r teulu Young yw hwn yn wedi enni te diwedd Mawrth 2025 ac yn anodd credu fel maen nhw wedi pryfio wrth gwrs. Y teirw yma i gyd wrth gwrs yn deirw o gwmpas y blwydd ddod yma. Wel, maen nhw'n deirw cryf yn un nhw. Bydd am y dim ond tyfu bydd nhw'n wneud fyd, so bydd tarw mowr yn dod mas o'r clas hyn. Rhodi rhyw 2-3 mis eto i'r rhain nawr ynddo fe. Ond y beirniad Sioe yn crwydro draw at yr un yn yr ail safle ar hyn o bryd, sef 3-2-2-9. Hwn eto'n darw smart eithriadol teulu Evans. Ond yn ôl i'r canol ma fe, dwi'n meddwl bod e'n mynd i newid i feddwl, yna gyw. Un edrychiad bach eto. A mae yna bwer dychrynllid fi'n a pwysau yn does. A mae'n neud yn siŵr, mae'n mynd rhwng pob un i neud siŵr mae'n neud y job yn iawn. Ydy. Mae'n dipyn o lun fyna nawr o'r 5 ohonyn nhw. Ti 5 darw arbennig? Ydyn. Safon arbennig yn dysau, anhygol. Gwaith galed gan y beiriad fan hyn. Teirw o fri boes, y 5 ohonyn nhw. Ond yn edrych ar y stiwardiau, y garden goch yn nosbarth 5-1 felly yn mynd i'r teulu Young a 4 cross Saturn, y 5 ar hugen sydd wedi mynd â hi. Ella wedi mynd i rywle bron iawn y fyna yn gallai. Bydd. Ond llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw a diolch i ti Angharad hefyd am y tro. Diolch o galon. Dim problem, diolch.